Pura hamka sakang kisah tongo tabok biat pore buna biat kai tongo sebelah tu tabok bobo sini boleh ruyang bobo tu bani pura kosok dokter of tangka koi bos 6 mas engka 6 mas koi di nengka orang payman 6 mas bani rugi tarpore botongka oro sabta kaisa bai ule pura preka age bot haje to kintu mane ekdom naimaya sinema sengsa kotor tak kotor bani buku ekdom tabok pana kisah tor pana tabok to hampai ka hampai sone te kaisa sini buku je bura biang thang peka orang ni te sifar nuk mani bongke parbung pok pai kata ang mo ko sama ya boy parbung ro koi ni bo pai la phai pro hai ke phai ya do bo pai la phai pro jotro bamoi sima tong hai ke ma tong ta bo tabo dehor bo kepleng ka bohok ni si godna bu thang ko godna ni si bohok thang ko hai ke phai ka kok se saya kok sawi bisngai bo oke tini phai tini na ham bongke logo 1 menit no na ole guardian rok tongo o guardian ba tala kisah wani loge phadi ya angiro kisah phadi ya to para bum kisah sadi robot bagan sogoria para tema telai koi asal ma boroni para thangke sikang koila mayungnos makili nai mayung belum te ma thang ang thangja boroni para bobo tabuk to nai ham khaba sikla haiseta nei proses manai kho thakba kintu haike sipai bo bori tukluja ke phai kuno kok rok samaya girjawa hab tei mai kuno samaya nang maya girjawa hab ka ham peka loge nang bobo kai to eta action ka ai peno bo kujin tongka chal nei tongka ta bobo tini ba tini ka tanai ka chol guri na hambai kai se kai to bono bo hamro mane bising dei bole bobo haike mane ham pai ke balai ke teble na ham no ba abo kintu kai to ni hamare le abo hai sonman se da atak na senjata na hambai kakak norok biang neng ka dolai ni norok oro dolai korong cerai norok oro pahe ke sok pai mani ro korong mai jake ai ni cerai bo anu to di sintongnya punya result mai ake ro kini ngo ayo isoni ani ana hamdani no bombe ba hangke mana norok aro dokter kena ajeng mani kuno result mai haita result mai aro ho kaham ICU mai yang kau hangke tabu hangke pini rugi rok bahing ka di rugi rok mutang di jematan hangke bo agi rok bahir rok ke bo tong bini rugi bom hai rok agi rok boleh dong normal sih maha punya kita bo taklai fasia robot ini baik kelas di komunis oke bot hangke bai nang agi pro mana ini sorry rok bom hai ke matong an pora sibag bo ang polis ni bag bang polis pe tarang khak ko le cho gyan ma babu ba na ta polis ta klai na ni ang khak ko jar ba bo ni bis kam on sal khai ga la chi ja oke mana nang agi purung ka ke mana nogo mang de matong mana kuno berai me am herok hostel lo ga bai sung bai 11 12 ta para ngang ke tabu ngang ke ni or phai surijak mun pore ni sak bahai matong ka heleng ke kaham ke agi ni an la asri ni be kana ha ke an normal oke nang norok oro bahai ke khobor mani phai ka jaga bo sini ambil sekarang borok waisa phajak ta ke borok saka haita
Oke asing na hambai nong no hambai.